Men Seytekov Biysenbay, avtotex xızmetinde jumıs islep atırman. Aldınları avtotex xızmetinde jumısshı bolıp ózim isler edim. Jaslar dápterine kiritilgennen soń maǵan ásbap-úskeneler menen támiyinlenip berildi. Jaslar fondı tárepinen maǵan spotter apparatı alıp berilip, házirde jumıslarım jeńillesti. Házirgi kúnde bul apparat arqalı mashinalarǵa sapalı xızmet kórsetip atırman hám mol dáramatqa da iye bolıp atırman. Házirgi kúnde dáramatım ayına ortasha 10 million dáramatqa iye bolıp atırman. Házirgi kúnde usı dáramatım ózim aylama, shańaraǵıma jetedi. Sırtqa jumıs islemey, ózimniń elimde usınday dáramatqa iye bolıp atırman. Jaslarǵa berilip atqan usınday imkaniyatlardan paydalanıp, mol dáramat tabıwǵa múmkinshilikleri kóp. Aldaǵı waqıtları avtomashinalarǵa xızmet kórsetiwdi jáne de keńeytiw niyetim bar. Jaslar dápteri haqıyqatında da imkaniyatlar dápteri.